Poila wo chini YouTuber ba media rao no phaing kaham. Khe mi tini ro chung ma phailai jamo khe bodei khaoh bai khe khub bkha sa ou. Miya wo sajaha ni yakgu wo chini takhu Porbaram ni nouh khamja thanng mi. Khe para khe bale Santipara klái ou, Kanchanpur sub-division, PS Anando Bazar under. Khe mi chung YBA bai khe ye chini Anando Bazar region YBA bai khe chung choung salai ha. Chung pho tini yo brao ni je nangmo sing pah rijamai mi bo kau ya. Are bo bkha wo je urgent nangmo song chánai, akhe pusa sa document hoite pah khampai thanngmo ba. Khe khe ro je maijamo chung rnai rao tuiblai ou. Chini bsaoh no bolnaima bo ye kutai tong ou. Akhe urgent song chánai no mi ku kola phaikho. Je nangjamo yak chuhjam se chung tini rilai phai mi se. Are khe bo ye chini sara Tripura raijo wo je tre region, chini YBA region tongnai ba chini Bru rao ni bibhinno NGO je tongnai rao no pho chung kabu jao bo YouTube ba media rao ni madhyome yo joto bo nuhsaomo ni loge yo no krunglai ja ye je yak chuhjam sing rilai mai khe bini nouhkhong wo sisa le chubo mong nai hing ye joto no kchaih ou, khakchang. Ready do. Video se lanai ar se. Muha muha khe kol kokroi. Muha muha khe kol kokroi. Ba tre mata khe tre bi tre bang bang. Abo bo khe ong phai ong mai sing phai. Chini obi rao le lai obi mai sing ra nang kho. Bono maya. Ang bo se bi prai ye chung si lamai ya, rung lamai ya khe tongmo bo. Chini jati Anando region ni YBA rao phai ye nangkhruh phaimo ang khakchangmo asuh hing sapai lamai ya. Je ang thang tong song le brao no si tongnang nai, nai ye nuhnang tongnang nai.